Shirley no mokol bai thang to nugya haipano 2010 no Borok Baptist Convention no bini busaini logi Skype tei pandao phaine rok bai kok salai puro connect lai ro puro rogo angno puila ani mukhang no nukjai gra John McMullan bai apro puila nukmani ga jorabo translation tayo translation ni samongo ang bukisa kerengjak apro no kaisa ma wanaka jeng kokborok milton by editing part puila nai tongmani ge babo bai sajaka borok ni jorao type manual type bo bai thang klaibo jeng to computer bai se klai word format to kaisa belaikeno wana jangnai kok nke chini kok borogo suffix rok ni bagai tei abo prefix rok ni bagai word no nangjak khagjak khlainai sijaknai tong romdi ni kha no abo herok kabangma tong nke abo chini hawa jese kerengni hinphano seikya hinke line tang tham seikya hinke no a kok no next line thanga hinke te kise judangi thango abo nangi phano thango nangyoi phano thango abo hayingo samai katalo exactly ang word kai bisik tong tabuk muito manli atam ke bible kathara total kokborok word use klaijak mani hinke 25,600 something ngana and exactly sai mani atam ke abo 25,000 ni saka a word no bahai ke bo puila ni simi paithak jora haino hai khlaine khlai thangi manka angabno wanau abani bokrogo phaya bo haike khlai manabo romdi ni noke nangri mang sinani inke kha le aba haino ngle sikakna ni abrok no katsi puila ni simi paithak jora same style ke abo uniformity gnang khlainai srimano inke abni bagi nang waise translation khlainai rokni sai o samung no written format langnai no se ang tebo ma wana piro azorao jeng kokborok milton bai o part no nai phur rogo nugo tei waini wai tham khlaimani ulo suru se haino hai chaya chawai thang tabu bo abno tei se edit rok khlai rok ma tongo inke bini jorao to abo bota type khlaimani ulo bo proofread khlaina a proofread bo bonaina gosai bo nayo ni khnao obo haike wana ma singsa ke bini talent kaisa kaitor bono ro mani tongo jeng bobai malai lia o sungsaro tamke bono jeng thikya nei khnaka mia theinai o theimung no mechan nai kaitor no jeng poito khlaima ba jeng boba poito khlainai ba jeng bobai tai oisa malai phinai abo chini poito tongo ang abono se bono sngeinani nei musumo bobai bai thang tang malai lia ang kapal kaham bohni mano ang busajak karen bai malai kha 2005 ro sina ro phakya ke Reverend Smith bai to koktun rok sio waise isu boano boy rok rohor ka kangsa ke ana letter rok sikya bin letter ano rok tongo ke recently John McMullan si nogoro phaipro saltham sekang khna borok bahai tong abrok sengmani ke bihi mane bo sorry hamia bo to sakano gamni ko salnei sal miao sekango mia hnkeno ang McMullan ni message maka thikya nai obahai hinke bobai to tai malai lia tamke bini talent no ang belaikeno ma bolayo tai wabu wanau tai kai to no bo hambairo tabo kokborok milton babno tebo romi mana nang bo hai wansu nang to ang bai hanjago waise isu samung khlailai purogo omno tei belaikeno ma walai leyo waise isu asik jora sogyo laptop bokhoge renani jora suru sogyo nang bo hai wansu bino talent no sekarang pula ang Madam Shirley ni kokno kisah mutu mak khayo seng bai thang to boy malai dia
जों बनो Skype ti kok salaimani nukha asukmo 피아바 시니 어크라로 지바베 사이탄가 정원 수인의 갱각게 알라이프니 지니 사크노 키갈의 갱각게 아조라우 소근의 카감 세레세레 해마동 하이퍼노 비니 이제 동몽장으로는 승누카 아원을 가리고 능 쿠사이 사가지 비니 이제 타이핑 거 bini technical talent no samase sing thasingo to khnaka bini 라이브 bini bo borok bai bahike tong kan Bini lifestyle. dalna ni bagi bo bahike tong luku bai bini nograi monmani bo bahai sing khnaka 승타 테크니컬 파트 오브 하겐각게 어시니 서마이 그다음에 뜨이네 앞으로 뭐 타입 클레이머니 능 쿠사이 사가 액츄얼리 아보 इंग्रेजी को सके मिराकल वाना मा सिंसांग जागो संगाबो कारण बो सिनी को बका हमको बुझि सुकिया आजरावो बुक थाइनो खराब सके नांगै सैनानि ना सामुं संवान सुगि नेखेंके कताबरो सिन टेक्नोलॉजी का हम सुं तो कंप्यूटर टाइप खालायखांके न सिनी बुबा हाइसा या अब दातिनो रोमुइ मानो जागाव सं जों लास्ट to claima to paratext a paratext to bo word nangjak abo hai kai bisik tong abona bono phunogiri रो even AI ni samung klayo bono bobo hai ke klaina na ya bo suggest klayo borok ni zorao ke bobo hai ke bo machine suggest klay bobo hai ke klay kena abo belakin wana ma singsang jago 아번 꼭 타셔 봐요 와나 마 신사 비니 사무 가이 돌니 아판 비니 사가와 아조라고 에르마베 몸만카나 바 비니 사고 르카나 아보 와나 마 신사 그래 당자카나 아스치미 승세만 아조라도 완수기 다보니 승아스 테크놀로지 승 가함만의 수른세 승 그방마 신 비싱티 칼레자야 니 시작이동 아조라도 아바이 꾸노 그 가함 테크놀로지 그래 바 주반에 그리 아조라 아바이 미신 그래고 abono zora ke ang sao sini bible translation sing 30 years khlai puro rogo khnao te borok no sama khnao smai katal manna ni o borok khorok tamrok ni ko khursa jago ang wan sugi nai khan ke bono ke ta kisa nori ton ma khairok sudung jago wai se bini kok ka yaro Nabo serlini. bini kok ka jagya tam ke bini contribution belai ke tongo translation khlaine rok ni je tongma sikno bini contribution no boseng recognize khlaina nango aboni bagai kokborok sanai rok roman script no hamjago hni nai rok no karai bro romdi tabu kokborok no sakni mani kok bai elembak pori tongai rok a kok no mwito khlainai bono te kai torno hambairna nango ni khwansu 아우 ट्रांसलेशन खाइने डॉक्टर का हम खलाई क्या खलाई क्या? पिया अपन खराब खलाई थे पाविना थे ओरी जोंना जागै सुनो बुजिरि मानाय जा आबा हाय खलाइनि कक थाजा खलाई नांजाक के सका बेबक सैयानि आबा हाय सैनाय अ सिनि मैडम सर बक बाहायके अपन नायथोका सनामका आबो कक कतर को हेद बसिन बागै aboni bagai no आबो हो जेफ्रो जों बाइबल बा क्रिस्टियान लिटारेचार न तैनाय मुइतो खलायो सार्लिनि बुमु साजारि थांथों साजारि दंनाय abono kaisa ang muchungo tei borok no sang sirenani muchungo tabu christian literature ni kok jeng kwbang ma salayo abono kari secular literature ni kok salayo jespur kono hindi Shirley ni kok no khagai toni man ya tamni bagi himale Shirley no unkhana puila unkhana ya sure se kwbang khuk kok borok bai roman script bai type khlainai abo mokol biskango kok thai phunogui rnai abo humke Shirley no abo ni bagi no jeng bono muito khlainani bagi omo hai tang eba chap mung jeng chap khe sa rom di bini mungai bisio waisa abo hai christian literature no tei hindi bible related no tei hindi abo hayo bini mungai lecture phano hungkha eba kheba mungsasik yapar mung phano yapar ka abo hai khlainai ba abrok no teinai bini bumung muito khujak nani abo hai khlaiman ka hingke hamjago hingke